s'ennuyer. Les arbres s'ennuient-ils? La route ne s'ennuie pas. Les lacs reflètent le ciel et s'unissent à lui. Les meubles s'ennuient, les murs sointent l'ennui, les portes sont tristes, ouvertes, elles gémissent, fermées, elles crient. Les plantes s'épanouissent dans la lumière. Jamais leurs feuilles ne se dessèchent. Je caresse du regard tous ces visages. Mais les visages se referment sur eux-mêmes. D'ailleurs, je repousse tous ces yeux. Les têtes sont des bûches, tout est noir, et sale. Les pierres sont là, accablées dans le poids de leur silence, de leur prison. Mais les pierres aussi ont des visages. Elles sourient, elles chantent. Tout est flétri. Je suis flétri. J'ai 200 ans. J'ai tout le temps attendu de vivre. Hélas, je n'attends plus rien. Plus rien. Sauf le rien. Tu sais quoi? La seule flétrissure dans mon cœur, c'est ta tristesse. Ma seule blessure. Comment peux-tu ne pas être heureux quand je suis près de toi? Ta présence me suffit encadrée dans l'univers. Je me dis que tu existes et je te remercie. Depuis le temps. Ah, Depuis le temps que nous sommes là. depuis le premier jour. Et cela n'a pas changé. Et chaque jour, mon amour se renouvelle. Pour moi, chaque jour est le premier jour. Un premier jour que j'accepte chaque jour. Je me suis contentée de la présence mystérieuse du monde, de ceux qui m'entourent, et de la conscience d'exister. Je n'ai pas eu besoin d'en savoir davantage. Toute question perce l'être, le blesse. Toute question remet tout en question. Se demander, c'est refuser, même si on ne sait pas qu'on refuse. Se demander, c'est ne plus avoir confiance en soi, ou avoir en soi le vide. Mais non, tout est question de tempérament. Depuis le début, on a choisi soit le refus, soit l'acceptation. Mais tu sais, il n'y aurait pas un seul nuage dans mon ciel si tu étais heureux. Ah, je crierais mon allégresse, je chanterais. Ah, si tu voulais, je t'emporterais dans ma joie, tu serais porté. Allez, viens, dansons. Allez, allez, viens, dansons. Dites-le-moi du bout des lèvres, j'entends très bien du bout du cœur. Et je pourrais continuer mon rêve. Que l'amour soit à mon oreille, doux comme le chant des abeilles. En été, un jour au soleil. Regarde dans le soir qui penche, là-bas, ce voilier qui balance. Qu'elle est jolie, sa voile blanche qui danse. Dites-le-moi du bout des cœurs, je vous aime du bout des lèvres. Oh, dites-le-moi doucement, murmure-le-moi simplement. Tu ne dis rien. Tu n'aimes pas assez si tu es si triste. Je n'aime rien. Mais toi, je t'aime. Je t'aime à ma façon. Je t'aime comme je peux, du mieux que je peux. Avec ce qui me reste de force. Juste un petit peu au-dessus d'indifférence. Mais si, puisque j'ai tout de même besoin de toi. Mais moi, je n'ai besoin que de toi. D'un peu de ciel bleu, un petit coin de lumière, un peu d'ombre. Et juste un peu de chaleur. Tu ne regardes donc pas autour de toi? Quelle raison pouvons avoir, nous, d'être heureux et joyeux? C'est toi qui ne sais pas voir. C'est toi. Non, tu ne regardes pas assez loin. Allez, viens, on va pas se chamailler. Mais comment peux-tu accepter cette angoisse? Les gens ont peur autour de nous, ils sont figés dans le malheur. Mais tu as toujours eu peur, même quand il n'y a pas de raison d'avoir peur. Laisse donc les gens à leur peur. C'est de cette peur qu'il faut guérir. Oui, c'est vrai. C'est vrai, j'ai toujours été angoissé. Ah ça oui. Mais ce n'est pas tellement la peur des autres qui me pèse. Mon angoisse me suffit. Mais je la vois qui se reflète dans tous les yeux des gens. Elle se multiplie. J'ai mal à la jambe. T'es fatigué. Ouais, j'ai ma jambe. Oh. Autrefois, il y a très longtemps, je combattais ma détresse. Il y avait en moi des sources de joie que je croyais intarissables. Des sources de vie. La joie luttait avec mon angoisse. Mais quel élan j'avais, quelle jeunesse, quelle richesse. Forte était l'angoisse, bien sûr. Mais la vitalité était plus forte encore. Tu aurais cru que je vieillirais tant et si vite. À mesure que je vieillis, tu rajeunis. Écoute, c'est parce que j'ai bien appris l'amour. Je t'aime chaque jour de plus en plus. Mais tu sais, tu es le seul être que je ne comprenne pas. Et c'est pour ça que je t'aime avec une si grande douleur. Oui, on s'aime. Allez, continuons la promenade. J'aime tellement promener à ton bras. Quel ennui, la promenade. Mais la maison est insupportable. Je ne peux vivre ni debout, ni assis, ni couché. Je voudrais courir. Quelle fatigue. Il ne sert à rien de courir. Déjà, tu étais fou.
Il suffit juste de se baisser pour cueillir tout à notre portée. Le monde est doux et profond. Il fait bon dans les rues, dans les avenues. Il fait bon à la maison, près de la fenêtre. J'ai perdu ma vie. Mais je la gagnerai si je te gagne. Je croyais être né pour être libre et triomphant. T'as vraiment pas toujours voulu, hein, sans aucun doute. Mais pourquoi n'ai-je conquis les astres? L'univers me boude-t-il? J'espère encore pour toi, mon chéri. J'espère que tu apprendras l'amour. Ouais, tant qu'on n'est pas mort. C'est cela qui m'aurait guéri. Je t'aiderai jusqu'à mes dernières forces. Non, ça ne m'intéresse plus. Je ne désire plus rien. Tu es malade, mon chéri. Mais j'espère encore pour toi. Au secours, notre père s'est pendu. Au secours, ne me laissez pas. Un prêtre, un médecin, on pourra le ranimer. Mon beau-père s'est pendu, mon père s'est pendu. Un médecin, les pompiers, médecin, la mort, entendez-moi. Aidez-nous, salauds, lâches! Je vous en prie, je vous en supplie, non, de l'oxygène, on pourra peut-être le ranimer. Au secours, au secours, au secours! Une société d'imbéciles, une vie de crétins! On ne peut pas dormir. Taisez-vous. Au secours, au secours, au secours, au secours. Chères concitoyennes, chers concitoyens, dans l'angoisse qui nous accable, il nous faut penser à demain. Non seulement à demain, mais également aujourd'hui. Il nous faut penser aux survivants. Les survivants, ce ne sont pas forcément les autres. Les survivants, ça peut être nous-mêmes. Chacun d'entre nous est un survivant possible. Mesdemoiselles, messieurs, je vous ai convoqués et vous êtes venus en arguant les ordres de la municipalité. Ce n'est pas parce que certains d'entre nous meurent que nous devons rester les bras croisés. Même si la majorité mourrait, nous resterions assez nombreux pour construire un monde nouveau. Le royaume des cieux doit être construit ici même. Nous pouvons faire, sinon un grand, un parfait paradis, au moins un petit paradis, avec le nombre d'imperfections le moins grand possible. Je vous promets la justice sociale dans la liberté. Ma chère maman, chers concitoyens, je vous ai convoqué pour vous parler de l'avenir de notre cité. J'ai enfreint les ordres qui s'opposaient à cette réunion publique. Et je te remercie d'être venu en si grand nombre au nez et à la barbe de nos dirigeants actuels. On veut nous enfermer dans nos demeures et dans notre angoisse, sous le prétexte d'une maladie qui sévit parmi nous. Et tous les prétextes sont bons pour nos dirigeants. Les prétextes, d'ailleurs, ils sont où? Les prétextes, tous les prétextes, ils sont... Vous ne voyez donc pas dans quelle ambiance psychologique vous vivez avec les édiles municipaux que nous avons? Ils ne pensent qu'à la mort. Comment enterrer les morts, comment lutter contre l'épidémie, comment brûler les effets des uns et des autres pour éviter que ça ne se propage. Nos dirigeants sont des obsédés de la mort, des névropathes obsessionnels. Ils constituent à eux tous un régime morbide et décadent. Ah, sous le prétexte de nous préserver contre le mal, on nous immobilise, on nous empêche d'agir, on nous paralyse, on nous possède, on nous détruit. La maladie tue dans les maisons, aussi bien que dehors, davantage dans les maisons où l'air est enfermé. Et c'est dans l'air enfermé que le mal se développe le mieux. À l'air libre, le mal a moins de prise. En tout cas, il n'en a plus. Moi, je vous promets le bonheur dans la prospérité, dans une société de consommation améliorée, qui aura les avantages de la pauvreté sans en avoir les inconvénients. Le bonheur à la portée de tous. Qui a intérêt à ce que cette maladie continue? Nous? Ça ne peut être nous, car nous en mourrons. Cette mort est politique. Nous faisons le jeu de nos oppresseurs, dont nous sommes les jouets. Bien sûr.
Chers concitoyens, chères concitoyennes, écoutez-moi. Concitoyennes, camarades, mes frères, mes sœurs, écoutez-moi. Je dois vous annoncer une bonne nouvelle. Écoutez-moi. On fait que chers concitoyens, chères concitoyennes, nos statistiques révèlent que la maladie recule. Menteur! Elle recule au galop. Écoutez-moi. Dans le 23e arrondissement, il y avait 50 000 morts la semaine dernière. Il n'y en a plus que 3 cette semaine. Dans le 15e arrondissement, il y avait 90 000 morts la semaine précédente. Il n'y en a plus que 3 maintenant. Dans le premier arrondissement, il y avait 80 000 morts la semaine dernière. Cette semaine, plus personne n'est mort. Et dans notre arrondissement, il n'y a pas eu de mort. Écoutez-moi, l'administration ne vous a jamais caché la réalité. Vous savez plus cruel que vous avez montré les statistiques. Nous avons fait tout notre possible pour enrayer la maladie en prenant des mesures austères, voire antipopulaires. Nous n'avons aucune raison de vous mentir aujourd'hui. Écoutez-moi, la preuve vous la dit. Depuis mon arrivée, personne n'est mort. Plus personne ne mourra. Je vous en donne ma parole d'honneur. N'importe quoi. Vive la municipalité! On est sauvés! Ouais!